bungwe lija la WHO World Health Organization anthu amene amayang'ana nkhani zokhudzana ndi umoyo pa dziko lonse lapansi ndi zonena kuti atamandiratu Malawi kunena kuti ikuchita bwino kumbali yokhudzana ndi zaumoyo. Akuti kuli ma program tinatu timeneno Boma laonetsesa zonena kuti mwina make tikhale successful. Aitu ndipo tukwaona anthu nathu a Zaumoyo akuti musanene kuti Malawi kapena kumana kuti baloyi madalitso baloyi ndi amene apanga zimenezi kwa muzino kuti profesa tukutirakotu APM utu ndi amene apangisa zonsezi pakamba zoti APM so zikunkhudza bwanji. Anyways koma tifotokoze kuti atapanga achieve zotani kodi. Okay, ndekuti metakambira World Health Organization ndi zomwe yatamandira Malawi chifukwa chona tino akuti pali kusuntha makamaka mu ma area osiyanasiyana mu magawo osiyanasiyana. Akuti Malawi yakwanitsa kupanga hit the 95 HIV goals. Ya itu ndekuti ndi tikati ndabanze kuti ndi masomphenya onena kuti zikuyenera ziyenda motero akuyenera akwanitsidwe ndipo Malawiyo yakwanitsa masomphenya amenewa. Akuti masomphenya awa ndi 95 HIV goals zomwe zotantho zonena kuti 95 woyambayo akuyimirano tsopano Amalawi amene ali ndekuti anakhudzidwa ndi matenda amenewa a HIV ndi soti 95% ya Malawi amenewo akudziwa zimenezi kuti ali matenda amenewa sizoti sakudziwa yayi. 95% winayo sidi kwamba 95% wachiwiriyo ndonena kuti pa Malawi omwewo 95 amene akudziwawo Amalawi 95 so ndi soti akulandira zani akulandira mankhwala. 95% ya Malawi akulandira so mankhwala osati kungodziwa 95 akudziwa 95 akulandira so mankhwala ndekuti 95 wachiwiri. 95 wachitatu ndonena kuti ndekuti pa Malawi 95 amene akudziwa zimenezi amene akulandira mankhwalawo Amalawi 95 so ndamene ndekuti zani akwanitsa ndekuti mankhwala adza kuti apange control kachirombo kadza kuti mwina make kasachita kuapanga affect mpaka na kuakhudza kuti mwina make azikhala ndi akudwala mwakayakaya. Ndeti kachirombo kaja kapondedwano tsopano papa akapondelera Amalawi 95 amene akapondera kachiromboko kuti kasatenge mphamvu mwayiwo kutantho zonena kuti akumwa mankhwala mwadongoso bwinobwino zino zonse zikuyenda bwinobwino and life imangoyenda mwanomo mujamu osati kumata akakhala adwala iyayi koma ndekuti thupi lawo likupanga control bwinobwino fota kutsatira ndondomeko zake bwinobwino. Ndiyetu pamene papa ndekuti masomphenya okhudzana ndi 95 HIV goals ndonena kuti amenewo ndoti akwaniritsidwa kunoku ku Malawi ndipo zikuyenda bwino. I think ndi zabwino tikambe zabwino tidzikamba izi zabwino kwambiri izi fatu mbuyo muzina alipo nthawi imene tinkaluza anthu ochuluka kwambiri chifukwa chonena kuti anthu samadziwa kuti status yawo ndi yotani komanso mwina mankhwala kunalibe ndi zina zoterozo anthu anapululuka mbuyomo koma panopa ndoti ndekuti zili bwino tiyamiketu pamenepo eti kuchoka apaso ndi zonena kuti WHO World Health Organization bungwe limene liro ndi zonena kuti latamandiranso Malawi kunena kuti yakwanitsatu kuteko kuchepetsatu ndekuti imfa za azimayi amene aloyembekezera amene mwina amatisiya aloyembekezera kapena apo nthawi imene akachira kukwanitsatu kuchepetsa mpaka na hafu yake ndithu kuchepetsa ndi hafu. Ngati mbuyo muzimachitika kuno kuti mwina timaluza Malawi azimayi 10 nthawi yoti yokachira komanso mwina nthawi yoti ndoyembekezera kumaluza azimayi 10 panopa kuti ndekuti amene akumatupiza kuti kuluza mwina ndi azimayi 5 so akwanitsa kutani kupulumutsidwa ndithu the being able to be saved eti chikuchipatala kuja kumakwanitsa kuwapulumutsa amenewa. Zili bwinotu pamenepo akuti maternal death imeneyi ndithu kuyichepetsa zabwino kwambiri. Anyways sizokha zonse yayi bungwe limeneli lapanganso ndekuti layamikiranso Malawi kunena kuti akuti takwanitsa ndekuti makamaka kubaya katemera wa polio kwa ana okwana 6.6 million. Sorry ndi chulaso nambalayo sitangatayisokoneza kuti 6.6 million
ya ana akunoko ku Malawi akwanitsa ndithu kubayidwa katemera wa polio, zomwe ndekuti ndi zabwino fazana akhala otetezeka kuti asadwale nthenda imeneyo ya polio. Mbuyo motu katemera amene asanabwere anthu anapululukanso tukambatu zaka zapitazo, ndifake mpaka zinakhazisiro zoti afunikano kuno ana azibayidwa katemera ameneyi cholinga chona kuti mwina mwake matupi awo azitha kumamenyana ndi kanthenda kamene kakasarani kasakhudze. Ndakuti Malawi akwanitsa kulembetsa ana okwana 6.6 million. Ayi zabwino kwambiri izi ndi zabwino izi. I know kuli mipingo ina yakamakana iya osabaya katemera iya ilipo ana osabaya katemera kumana ndi kumadwala iya imafunika zolena kuti anawo adzitetezedwa. Zina ziru zikhulupiriro zina zikumaziona zikuchu zikhulupiriro zikhala zotipititsa ku moyo wabwino edi fa moyo osatha uja Roma ina odziyambira panopa kukhala ndi moyo wabwino ndikuti kwina konse ukakhala moyo osatha osati panopa tifekena kuti zitu tikakhala ndi moyo osatha pamene tinayi kutheka kuti tingatha kuzipanga control zinazi. Anyways, akukamba so kunena kuti kunkhani yakatemera imweyi Malawi sikuchita bwino kwambiri kuita mandira ari kunena kuti ndekuti ana okwana 94% akunoko ku Malawi akumapezeka zona akubayidwa akatemera aja amaonjezera chitetezo cha mthupi aja amabaya ana kali ana aja wina isa amabayidwa pankono mpaka kachidendo kamadzapezeka kuti katsalira pamenepa yakuti ana okwana 94% akubayidwa katemera amene emwe amatchedwa kunena kuti DPT3 vaccine, ndipo ameneyo amateteza kunkhani zokhuzana ndi diphtheria, kuzabwiranso nkhani zokhuzana ndi whooping cough, kosomola kumeneko, komanso ndekuti tetanus. Izi matenda zimene akuzidziwa ndakuchipatala ife sitikuzidziwa komano Mungu suzoti chitetezo chimakhala chakwera mthupi ndekuti ana adza samadwalidwala sapangidwa atake ndi matenda wamba. Komanso akunena kuti ana okwana 89% ndizonena kuti akupeza kuti akumalandira ndekuti akatemera awo oyamba okhudzana ndi measles, rubella kapena kunena kuti nkhani zokhudzana ndi chikuku, matenda achikuku akupeza kuti abayidwa akatemera amenewo ayinde kuti anadza kukhala otetezeka. Ndakuti zonse zakaziona a World Health Organization akuti Malawi muchita bwino inu anthu inu muchita bwino kwambiri, muyendetsa bwino zinthuzi kumbali yokhudzana ndi zaumoyo and keep it up. Kwatero ndekuti anthu oyang'anira zaumoyo tukambatu za mama Madalitso Baloyi abwera kudzayipatsa moto kunena kuti izi losamangoti Malawi muchita bwino izi ntchito za APM ndi APM apangitsatu zonsezi kuti zizithekatu. Chifukwa chani apeka utsogoleri wabwino, amatitsogolera bwino, mapereka ma directive abwino, tapirani mukapange chonchi mukapange chonchi umenewo ndi utsogoleri wa masomphenya umene mama mukufuna basi kapena mufuna mutamike kwa professor. Anyways, magaye kani ndionena kuti ndekuti akuti APM anapanga sign executive order number 2 yomweno ndekuti inkalamula zonena kuti malonse makamaka m'masukulu, misika, mukhale mabino oti muzitayidwa zinyalala, ukhondo pena paliponse, ndipo zimenezo tazikumbukira nthawi ija kunali zochitika za bungwe lija la Beautify Malawi lija analiyambitsa Mai Gerald Mutharika lija anasaina ndithu executive order kuona kuti clean pena paliponse muzipatala tsina chilichonse kuti tipewe tisamalimbane ndi kuona kuti tipange awalandire mankhwala akhale mankhwala tizilimbana zonena kuti tipewe kuti asakafike nkome kuchipatala, asadwale kuti akafike kuchipatala akhala adwala zikhauri izizi ndekuti beyond koma tipewe makamaka pokhala ndekuti aukhondopo kambapotu akutena choncho kuti zimenezi ndizazikupangisa kuti Peter Mutharika azinenedwa kuti akupereka ma directive abwino, akutsogolera bwino. Sizokhazo a World Health Organization abwera kudzakamba koso mwina mofoka mwathu mwina ndi mwina akunena kuti izizi kwambiri si zinthu zokhalitsa tikuyenera tikeno njondolomeko zabwino zonena kuti zikhale zokhalitsa makamaka kunkhani zokhudzana ndi zaumoyo kuti mwina make tike kandi ma investment abwino zipatala zabwino mankhwala zikhalamo zipatala zina chilichonse kuti zinthu zizitha kumayenda bwino ndithu. Kuchoka pamenepo a World Health Organization omwewa akukamba zonena kuti
tiliso nde kuti mavuto ena kumuno kwa Malawi amene tikumana nawo amene atikhudza nkhani za zaumoyo zomwezi chifukwa chonena kuti madona ena amene amatithandiza anthu akunja ankatithandiza ndi ndalama kuti mwina maketi zitha kumamenya matenda aja ndikumathana nawo nkhani zaumoyo ziyenda bwino. Mabungwe amenewo enawo anapeza kuti asiya kutithandiza ena nachokachoka kuno ndezo sezo zikukhudza ndi kuti makamaka nkhani zokhudza ndi zaumoyo kunoko ku Malawi. Anyways, what can we say ngati anthu akunja akuona kuti ifeyo tikuchita bwino ndi kuti zili bwino pamenepo. It is well. Zili bwino pamenepo. It is well. Tiziyamika basi apa. Aliyense agwire gawo lake bwinobwino muzipatalamo tiyeni kugwira mozipereka kuti nomwina mwake graph imene tayitenga izi ipitirebe kukwera isagwe pasi kayanda ku Boma kugwiranso ntchito molongosoka kuona kuti zofunikira muchipatala zipezeka ndipo anthu azikhala athanzi labwino. A health nation is a productive nation. Dziko limene ndekuti lili la thanzi ndi dziko lomwenso limapita patsogolo akuti